kansa ngati ya marwaire ari agoira obugima bw'omwanya bantu anekera botamanyiri ase egekago sekerutara mayana burwaire obuno bubwate bono nigo nataka ngotigere asoroboti ruribosio orarigire na ng'akio burwaire bwa kansa ane utakire kumanya ng'akio burwaire bugocha boigekero abamanyi abo bagotwerera iguru y'oburwaire obo anenekera abantu abange batamaiti na omosaja nabagotwara oburwaire bwa breast cancer bange babwete n'abasubati naboka baratwara oburwaire bwa breast cancer kulinda omosaja nabagotwara oburwaire obo nande kurengana n'abamanyi nigo batete na omosaja ekera atwara oburwaire bwa breast cancer nigo obogima bwaye bore asa kong'u nabagosire obogima bwao bwaye ase egeke tatoranyora roboto nyare tokwarganiwa n'omoriki wito Dorcas Kema karanyareka gotarira abobisa abo bari bamaete omanyi nabali bande onyore batwara oburwaire bwa kansa baratumanyi igoro y'oburwaire butoska na ndi TV obwansu bomugusi. I want to sign, I want to sign, I want to sign, my Lord, I want to sign. When people see me, they see you, Jesus. I want to sign, my Lord, I want to sign. Kansa ne uburire bwabaire bokorekana kuba umuchando munene ase ense ase abantu abange babire bagusiria amagima abo witira ase ndwari eyo ya kansa ase nsengi mandwari ya kansa nigire namba 3 ase gati ya marwera ari amanyakaine kuira amagima y'abantu ase nsengima nigo bono abantu abange babato bobo munene iguro y'endwari eyo ya kansa mutinyo ikomi oyo eta manyakanete muna wogo chingira ndwari ya kansa yorobere asokunyora abarwaire b'endwari eyo bali bagenderete konyora obogwenya amona bali basirire amagima abo ase ndwari eyo ya kansa yorobere. Endwari ya kansa yorobere nigo yamanyakaine konekiwa ase abasubati kurinde nonye nabo ni endwari eyo yabairege konekiwa ase abasacha obotuki ase bokonekinga abasacha ase gekakya wangoiga nonye mbarabo nigo babwate endwari eyo. Paturike seiro no yomwasa basacha bari babaire bagwa kwa endwari eyo ya kansa yorobere eginta bange batari gotwara okwegena osabasacha mbanyore endwari eyo ya kansa yorobere. Asa Maria tangoro ku Bethel gesairo nyangweso no mugusi nka yerega kisitamu sebakoro kanyankongo lero nayu toshego ya mburire bwa kansa obuna atwarire ananste kuigwa ngana gantu gako bimbo sorobere wansiro mwaka 2021 nkaigu ngana gantu gako nyakobimba lakini uno musacha kwa nyagwe kongi kwa nyagwe suma ko kera magania abasacha na mange demands kulese family ne chinyinge one tokanga na bote te watendi burire kini kwa nyama manande na ndo kwenda kusuma mono 2021 mongino minto ya ruarete kaba tole on and off nyagitali for a long time nani natakete ko kiranga na bona kunya kuime yani ngana wira ase kwa cancer lakini natakete como ana such news again ka ruarete Gogeseira beirega korwania oborero bwa kansa asebono anyarire kububwa nabono agendrete no bugima bwaye ebuna botambe ngacha gutumia mario chi penikile chibakoro diclofenac achina ali kunya kunywa chenya gonkendia na china ali kutumia 2022 mwana onengo kora ringi standard 8 na atakite como discourage just kabuga ngetaba tutu yange pushi pakandole kodera matemu kera no mwana na ruche ngabisa ko mwana ndi search information yale gocha ko kwira na maya akakora buya gaita ngateba rinde kumwire skuru kana mwire skuru mai wanza ko shughulikia urire bwane kera na mwira 2023 January nga wono ngatebi family I think issue ne kana putuante ko face torole kera na role babire settle school kana nyagitari katebu ngapimwa ngatebu ngen cancer stage 3 kwenye yaikire kera na nyora cancer stage 3 kwenye answer weti ya mache okuruwa rovero kora na fluid tu clear kuruwa ro na ende pain ya euro kwenye kwa mente kande mono sana kala tu akoro test ikabanko la surgery kana ngakora surgery chipati kwenye chabera affected chikarusiwa immediately nkaba shifted ko gende second work nga chemotherapy
ina akorete ga busungu ngakura kabwata the next step yari kubwata ne baruka radiotherapy tari gukora busunga kagenda ka optical na Nairobi next to Prishan tubwate Advanced Cancer Center nona chite ngakora radiotherapy ngakorerwa kero naira naga igari nari mwetari andatinga yabona na bakwa ndutimuke ntukere bakora monotherapy mali obwente kunyu for 5 years kine ndetera mu kunyu rituko pande ebi nabyo bono mali okaina arangutumia otherwise bono nabonde buya timbo atieni issue bono tinkuru pain and once I am now just like any other person. Una amaroirande onse abwate makongu ao nigendwari ya kansa abo igo ebwata makongu kulingana na gisairo nigaote babuna nigo mochando monene ora asa abantu ase okubanengeta nabo igo ogotatwara chibesa chisaine erikwena kingankonyora bari obogwenya asenchira ya bwango. Mangana yogo ya cancer, the treatment is so expensive. I had to do Arambes, Simaya Wonkonya, I had to sell some of my properties. Bantumbale, yani kwa urenga cancer buate, they declare you dead. In fact, I never disclosed my status. I can't chemotherapy, no, I can't surgery. So the last part in for treatment, radiotherapy na Nairobi, then I had to do maybe a fundraising na kwa WhatsApp. Igati y'abasubati bari bakirwe n'endwari yo ya kansa yorobere igo besokiriye bene irikorwa bosemya gochasa abantu bonsi anene abarwire agwetera asokorwa omigano yabo ebuna enchereyemo yo kuba omoyo kero muntu natakirana kire abantu babo NHIF notified sana ibintu bindembire bikorkuti CT scan ibintu biri gukorwa NHIF bijilengire gukora ono tubusabara abantu bandi ne abantu kwenyara tugiyengira at least abantu bakane NHIF igendo kerekene muno ku ibintu byose amoroyi ekiagiva n'umunyagitari batarenjera yene. Dr. Bahati Oyure umunyagitari okorwa bogwenya asa abaroire bendwari ya kansa anene asoko babara korasenya gitari ya wasisi specialist nigo bonna tebebna abaroire bendwari ya kansa nigo bagwetera amakongu egento kyabairete nago chakya ekyombekemo ekyo kimanyeke inebuna mata cancer survivors ekyo bachagetie emyaka 5 ya etire unenjira ya moyo kubasira na kubaikange abaroire amona bali ababwire endwari eyo ya kansa na nyambali abasiririwe na bamwabo gwetera se kansa eyo yorobere. Kwa majina naitwa Dr. Bahati. Mimi ni oncoplastic breast surgeon, ama breast surgeon ama Kiswahili daktari wa upasuaji wa matiti na deal na ugonjwa wa saratani ya matiti. Siku hii ya leo tumekuwa na event ya celebrate miaka 5 ya kuwa na support group. Martha Cancer Survivor Support Center ilianzishwa mwaka 2018, kwa hivyo leo ni miaka 5. Na hiki kikundi kimeanzishwa na kina focus on wanawake na wanaume ambao wanaugua ugonjwa wa saratani. Hivi kuanza tulianza na wagonjwa ambao wana ugonjwa wa matiti, lakini vile tunavyoendelea tunaendelea kupata wengine pia ambao wana ugonjwa mwingine wa ugonjwa wa kansa. Na kikundi hiki kimeweza sana kutusaidia wagonjwa ambao wako pale ili kuendelea na matibabu yao hadi mwisho. Wanapata changamoto nyingi sana katika community, familia, wengine wanaachwa na familia, wengine wanakata moyo katika njia ile ya kupata matibabu. Lakini katika kikundi wanapata marafiki ambao wanapeana encouragement to one another, na tumeweza kuona kuwa wanaweza kumaliza matibabu yote. Mambo mengine pia ambayo tumeona, wameweza kuwa marafiki wenyewe kwa wenyewe na wanaweza kupigiana simu wakati wana shida yoyote, ambao wanapatiana hope wakiwa katika hiyo harakati za kutibiwa na ugonjwa wa saratani. Asense moya bari abakurigeria abaruire abwendwari ya kansa boigo bamenyekaine buna caregivers bigo boigo barure birengereri byabo anene sari bagwetera chingaki bakurigeria abaruire abo. Sometimes unaweza kuwa huna pesa vizuri ya kuweza kulisha
huyo mgonjwa wako vizuri. Those are one of the challenges. Challenges zingine, sometimes ako mbali na wewe. Juu kuko wakati anahitaji, kama challenges zingine, kuko vitu singeweza kufanya sababu kuko na kazi zingine kama singeweza, kama kwenda shamba, kwenda safari za baribari siwezi enda, hata kanisa mara mingi singeweza kuattend, ndio niweze kuwa karibu na yeye. Nigo baganiri unde gwensi ukurigereria omuruhire gutwara omoyo nabo igoko baikange abaruire babo. Abavui b'endwari ya kansa nigo bono baganirie undi gwensi uri urwarete oburwaire obwe gutwara obaremo nabo igoko mwigina Nyasaye na kwene kibunangu tumekabare amalio gari baire n'abanyagitari. Dr. Bahati nigaburira abantu bonsi abo musacha gose abasibati kwene kingango talira bare kinyagitari eri koringoriwa asekera chingaki bunenchira ya moyo kumanya inga imbu ya bare nabo igoko nyoro baseme buna bagwanete gwetanga kurwa sendwari eyo ya kansa ayorobere. Zidi kujiangalia kwa sehemu ambazo tunaweza kujiangalia, because tunaelewa kwa kuna zingine ziko sehemu za mwili ya ndani ambazo tuweziona. Tuweze kujiangalia, kujipima, kama ile ni matiti tuweze kujipima, na wakati unajisikia kwa kuna jambo lolote ambalo si kawaida katika mwili yako, nenda kwa daktari mapema ili uweze kuangaliwa. Ugonjwa wa saratani sio kifo. Watu wanaishi na wanaponywa wakati wana ugonjwa wa saratani na wanaishi maisha ya kawaida. Nigo abantu baboriwe kurigereria chindagera bakori nabo igo ukora amasoezi bunenchera yamo yo gwetanga kurwa sendwari yo ya kansa yorobere. Indwari ya kansa niga abantu abange bamenyete ngateri kugwena asekeri abantu abange bagokwanonye nomoyo ekere banywarire endwari eyo nagutiga koikanonya na sechinyagitari nabo igo konywa nonye na mariogo alibairwe n'abanyagitari. Korende goikira boniga nigo endwari yo ya kansa yatebekane buna nige kubwena kubwatikana na bali banyinyorire nabo igo kubwena asebono obesokire na kurwa oborori bwabo buna babeire bagotara esabari eyo yo kurwaria endwari ya kansa goikaboniga babwene na kugendera na magimabo obuna butambe naba mitongo bateyori mwanyorira abanyori banyori gukiro gusaba gaka ukugwe obururi bwo na buri ekerugwege nitomone nenkugwenu tobase gutwara stress tobase koga chigwoge chigwe kwana gwiturika sore kwaraseka watera wagoka. Asama tukabwango igani serikali ya Kenya witira somorai wense Dr. William Ruto abetega kobekise emiswada ene asense moyo wachenu sigati yabo yaringe igoro yenchira yo kuchigokonya abaruire bali babwate amaroire ali amakungu ayo akuira chibesa chinyinge asebono atebetobna igobono barachikoligererwa ase obwememono ekiagira nigo barachikonyora obogwenya witira ase kadi yo enya ayo bochenu. Kurwandizi TV, Irita Dorcas Kemo.